Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai, amăng klăm lơ 12, blan 7, thŭn 2022. Kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi kơ pơdŏng hiăp brơi kơ djăp anih anŏk, laih anŭn wơ̆t čar tơpơngư, čar Kur, wơ̆t hăng čar pơpă anai adih ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, tơlơi pia kơ kâo kiăng ră ruai, yua kơ dŏ čang hmang kơ tơlơi bruă kơđi čar kơ ƀing ta, samơ̆ đơđa kiăng rơngot, đơđa hning, laih anŭn kiăng hưt. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi kâo khăp ƀu eng djăp anih anŏk, mông anai ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk ta nao ta dŏ čang hmang, hăng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih anŭn abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua mông anai ta dŏ hơdip amăng tơlơi tŭ juă kơ Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hăng hrup anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, anih anŏk kơ ta nao, ta dŏ rơkâo, ta dŏ hia ƀơi anăp Ơi Adai laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Wơ̆t mông anai ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Yua hăng tui kâo laĭ ră anai kâo kiăng pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua kơ dŏ čang hmang hăng bruă kơ kơđi lŏn čar. Hrup anŭn mơ̆n truh hăng ană mơnuih kơ ƀing ta lu ƀing mơnuih kŏ glô ƀu hiam pran jua, laih anŭn hăng djai pơ anih anŏk čar tuai. Laih wơ̆t rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, laih anŭn ngă kŏ glô kơ ƀing ta ƀu suang tui đưm đă ră hlâo mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng ơi yă kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Yua hơget lĕ, pơ lĕ ƀing pơ čar Mi, ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Pơ lĕ ƀing mơnuih, ƀing ană Jrai ƀai, biă dah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta, Đêga kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, dŏ čang hmang. Pơ lĕ ƀing mơnuih, dŏ lăm tơdron har, dŏ tơguan, ƀing pơgah čar Mi dih djru, laih anŭn Prăng, laih anŭn kiăng hă pơklaih mơ̆ng anih anŏk, laih anŭn tơdron har, kiăng tơbiă nao hăng thâo khăp thâo pap, laih sa hrơi tơi kiăng djru bruă. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anŭn, ta dŏ hmâo klâo črăn, črăn mơ̆ sa, ta dŏ pơ Việt Nam, ta dŏ čang hmang. Mrô dua, ta dŏ pơ čar Kur, čar Thái, ta dŏ lăm tơlơi lông lăng. Mrô klâo, laih ta dŏ pơ čar Mi, ta hơ̆k mơak, laih anŭn abih bang bruă, laih anŭn ta dŏ lăng rĕč abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih, ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, ih ƀuh laih, lui ană bơnai, lui ơi yă, lui anih hmua hla đang, laih anŭn kiăng đuaĭ tui bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, yua kơ kiăng dŏ hmâo tơlơi čang hmang, tơlơi čang hmang kiăng ƀuh kơ bruă ta nao pơ anăp dih. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai, biă dah abih bang ƀing ta dŏ čang hmang soh sel. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, tơdah ta dŏ čang hmang, ta dŏ čang hmang, ta dŏ čang hmang. Samơ̆ hiư̆m pă pran jua ta ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Ta rơngot hning, ta blŏng pơngăt, ta mĭn kŏ glô ta, hiư̆m pă kâo thâo jing, hiư̆m pă kâo thâo tơklaih, laih hiư̆m pă kâo thâo tơbiă, laih hiư̆m pă kâo thâo tơlơi hơdip kâo mơak mơai, laih hiư̆m pă kâo thâo bưp phung djuai ania kơ ƀing kâo, laih truh anih anŏk anai, truh anih anŏk dih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hăng tui anŭn mơ̆n, ñu ngă brơi kŏ glô tơlơi mĭn kơ ƀing ta ƀu hiam dơ̆ng tah. Đa mĭn laih hmâo bơnai dua, đa mĭn laih hmâo bơnai klâo, đa mĭn laih hao djai, biă dah đa mĭn laih hao wĭt pơ Việt Nam, đa mĭn laih ayŏng adơi ta pơ čar Mi ñu ƀu thâo khăp tah phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n, kŏ glô tơlơi mĭn kơ ƀing ta ră anai ƀu thâo mĭn ôh. Ta nao pơ UN, Yuan pơtrŭt pơ UN kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta. Ta nao pơ čar Kur, čar Kur mă kơ ƀing ta ba glaĭ Việt Nam. Ta nao pơ čar Thái, čar Thái krŭ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta hmâo ƀuh laih. Rơgao tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta jing giŏng hưt. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo pơđur kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta bưp tơlơi tơnap tap, brơi ta hơ̆k mơak hăng tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai. Brơi ta rơbat tui kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Brơi ta nao rơbat pơ anăp dih. Anăm ƀing ta mĭn, laih anŭn hrup anŭn mơ̆n, hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, anăm pơmĭn anet ôh met wa ayŏng adơi. Brơi ta pơmĭn tơlơi yom klă kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, hăng tơlơi mơyun, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, rĭm hrơi rĭm mlam, laih anŭn truh hrơi anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta sa čô mơnuih rin ƀun, ta sa čô mơnuih mluk gu, ta sa čô mơnuih blung pơngăt, rơngot hning hăng anăn Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu thâo krăn kơ ƀing ta. Ta pơdrŏng hăng anăn Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta pơdrŏng hăng anăn ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Tŏ tui ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta kiăng rơbat, ta khŏm đĭ nao truh pơ anih anŏk laih anŭn kŏ čư̆. Samơ̆ hrup anŭn tơdah ta ñu amăng ia, ta khŏm ñu truh pơ tur ia. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing tơlơi hơdip kơ ƀing ta, Ơi Adai ñu pioh kơ ƀing ta kiăng ngă. Samơ̆ anăm ta wơr bĭt ôh kơ boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ta wơr bĭt ôh tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng mă bruă či run pơ anăp adih, hăng tơlơi kiăng ƀuh, hăng tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ta dŏ čang rơmang. Laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng đĭ ai. Samơ̆ mông anai kâo thâo abih bang bruă kơ ƀing ta, ta dŏ rơngot hning, ta dŏ blŏng bơngăt, ta dŏ hăng tơlơi huĭ hyưt. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă met wa ta dưi ngă, anai kiăng ta mơak pran jua kơ ƀing ta. Tơdah hơjan, brơi ñu hơjan rơgao. Tơdah hlim, brơi ñu hlim rơgao. Tơdah ñu khŏng pơiă, brơi ñu khŏng pơiă rơgao. Yua hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng ngă ră anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Phung djuai ania kơ ƀing ta rơbat hiư̆m pă, ta khŏm rơbat tui anŭn. Samơ̆ hăng tơlơi dưi anŭn ơ met wa ayŏng adơi, ta khŏm răng, khŏm kơđiăng, yua kơ tơlan ta rơbat. Yua dah hơget lĕ, ta lui laih amĭ ama kơ ƀing ta, ta lui laih ơi yă kơ ƀing ta, ta lui laih ană bơnai kơ ƀing ta, ta kiăng či rơbat nao pơ anăp adih, kiăng mă bruă, mă mŭn tuñ hlom laih kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng ba nao rơnŭk rơnua hăng tơlơi dêh čar pơtao kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ta ƀu thâo pơmĭn glaĭ hăng bruă anŭn. Samơ̆ brơi ƀing ta pơmĭn kơjăp. Anăm pơmĭn ôh bruă anet laih anŭn kiăng ngă kŏ glô ta wing wang yang ngă, laih anŭn kiăng hưt tơbưt, laih anŭn tŏh sum ao klŏm lui čar ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp brơi ƀing ta kơdưn pran jua kơ ƀing ta, khăp tơdruă, laih mă bruă tơdruă, laih đĭ tơdruă, laih anŭn jao tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ Ơi Adai adih. Hăng tơlơi dưi anŭn, anŭn ta tơlơi rơbat kơ ƀing ta či nao rơbat nao pơ anăp adih kiăng truh. Mă mông anai kâo thâo mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta bơngơ̆t yua kơ prăk kăk, ta bơngơ̆t kơ gơnam ƀơ̆ng huă, ta bơngơ̆t kơ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng ăk oai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tơdah Ơi Adai ñu brơi laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta tơ̆ pă, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Bơ mông anai lĕ, Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta truh čar Kur, truh čar Thái, truh čar Lao, truh čar Tuai, laih truh čar Mi, truh čar Prang, hơget ta kiăng ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta gir run, rơbat hăng boh hiăp kơ Ơi Adai. Gir run, nao bĕ, nao bĕ, khŏm kơsung nao blah bĕ, boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh laih. Mông anai, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta hmâo sa mta tơlơi dưi. Samơ̆ hăng anăn Ơi Adai, sa hrơi tơdơi, Ơi Adai či tuh brơi ta gơnam bơni, Ơi Adai či ba brơi kơ ta tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng čơnơ̆ng tơnap. Tơdah ta gleh ta pơdơi bĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ ƀing ta: Ơ ƀing mơnuih gui trao ah, pơdơi bĕ pơ kâo. Samơ̆ mông anai ta dŏ suaih pral, ta khŏm gui, ta khŏm kơlăm, ta khŏm kơlăm, laih truh pơ anih anŏ ta kiăng kơlăm. Hrup anŭn Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta. Ơ met, ơ wa, ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kâo thâo ƀing ta rơngot hning, kâo thâo ƀing ta ƀu hmâo gơnam ƀơ̆ng huă, kâo thâo ƀing ta kơƀah. Samơ̆ abih bang brơi ƀing ta rơbat hiam rơbat klă, rơbat hăng tơlơi tơpă sĭt kơ Ơi Adai. Anŭn dơ̆ng klâo črăn kơ ƀing ta kiăng thâo krăn hrŏm hơbĭt laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mrô sa, ta dŏ lăm čar Việt Nam, lu tơlơi blŏng bơngơ̆t rơngot hning ƀing Yuan klin tah čăm kơ ƀing ta. Laih anŭn mrô dua, ta dŏ pơ čar Kur čar Thái, ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi pơklaih, laih kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă, laih anŭn ta dŏ čang rơmang kơ ƀing Liên Hiệp Quốc ñu tui djru kơ ƀing ta. Bơ ta dŏ pơ čar Mi, ta laih anŭn ta kiăng pŏk pran jua thâo khăp tơdruă, laih mă bruă hơning glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta dŏ čang rơmang ră anai. Hăng abih bang kơ ƀing ta mông anai. Klâo črăn anai, brơi ƀing ta kơjăp, laih anŭn tơdah ta plak yâo, brơi ta čŏ, laih anŭn brơi ta boh, laih anŭn brơi ta lĕ trŭn asar ñu, laih anŭn brơi ană bă kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi hmâo yua. Tơdah ta pơčah, laih anŭn boh kyâo gŏp ñu djai hĭ, laih arăng či koh phŭn. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, brơi ƀing ta kơtưn, laih ta mă bruă rơbat nao pơ anăp adih, anăm lăng yua ngŏ met wa ayŏng adơi. Lăng bĕ bruă djơ̆ tơlơi bơngač hiam klă, mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Lăng bĕ tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai ñu mơ̆ng čih pioh, amăng drôm hră kiăng ta thâo krăn, laih anŭn ta kiăng thâo kơnăl, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng rơbat. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Anăm wơr ôh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm wơr ôh hăng tơlơi mă bruă kơnuih kơ ƀing ta, laih anăm wơr ôh hăng tơlơi bruă hơget ta ngă kiăng hmâo hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, laih anŭn hăng tơlơi dưi kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta rơbat nao bĕ, laih anŭn kiăng ƀuh anih anŏ dêh čar pơtao Ơi Adai. Kiăng ƀuh hăng lŏn mơda ia tơngeh, laih anŭn kiăng ƀuh hăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Tơdah ƀing pô hlơi dŏ pơ čar Mi, khŏm lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái, čar Việt Nam. Tơdah ƀing dŏ pơ čar Việt Nam, khŏm kơtưn, laih anŭn bruă hơget tơlơi truh khŏm laĭ pơthâo brơi pơ čar Thái, čar Kur, čar Việt Nam. Laih hrup anŭn mơ̆n, bơ ƀing pơ čar Kur, čar Thái, tơdah hăng tơlơi mơak oai, ƀôdah hăng tơlơi truh, ta khŏm ră ruai brơi kơ pơ UN ai tih, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ta rơbat kĕ phĭ đĭ tai kơjăp hăng Ơi Adai, laih abih bang pran jua kơ ƀing ta rơbat hrŏm hơbĭt. Laih anŭn mrô sa Ơi Adai, mrô dua kơ bruă kơ abih bang ƀing tơlơi hơdip kơ ƀing ta. ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai, amăng klăm anai, kâo bơni kơ hơ̆k mơak ƀing ta hmâo lăng. Tơdah ƀing ta kiăng hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp prŏng pơanăp dơ̆ng, laih anŭn rơkâo ƀing ta đăng ký, laih anŭn ba nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, bơni lu.